Nggak boleh berisik dong. Tuh. Ya. Ya. Oke. Bentar ya. Nah, jadi kan kalian kan tahu tuh, gua kan sudah punya anjing sebenarnya, udah punya satu, si Nancy itu. Nah, sebenarnya tuh gue nggak pengen nama anjing lagi karena kan pertama itu udah agak sibuk lah, udah agak repot lah ngurusin Nancy satu aja. Terus Nancy ini kan dulu pas gue adopt itu udah pinter guys, jadi dia kalau ada kata mau buang air, mau kencing, apa itu selalu di luar. Terus nggak gonggong juga, jadi nggak berisik, jadi nggak bisa ganggu tetangga juga ya kan. Nah kalau anjing yang ini nih, aduh ikut-ikutan lagi. Kalau anjing yang ini guys, kayaknya dia nggak gitu. Kalau kencing sama ini berantakan. Dan kalau si Nancy ini kan dia kan tidur di kamar gua guys. Dia tidur di kamar gua, kadang-kadang di ranjang gua. Kalau yang ini kayaknya, dan si Nancy ini kan udah tua, jadi tuh dia kalem tuh, udah kalem tuh, tidur mau itu tidur gitu. Kalau yang ini masih muda, anjingnya tuh aktif banget gitu loh. Dan kedua tuh gua tuh sama Stella kan emang kan usaha sendiri, kita nggak kerja. Nah itu tuh lagi lumayan rame, jadi agak sibuk gitu loh. Gitu. Sibuknya sih sebenarnya pagi-pagi aja sih. Kalau udah sore-sore tuh kita siang sore tuh udah nganggur gitu. Nah tapi karena memang gue nggak bisa tidur guys, jadinya gara-gara mikirin anjing yang mau gue rescue ini, yang gue semi rescue ya. Semi rescue tuh dalam arti gini, anjing ini tuh nggak ditelantarin, tapi tuh udah mulai nggak terawat. Jadi tuh bukannya rescue apa gimana, nggak, anjingnya tuh tetap anjing rumahan bagus. Tapi memang makanya gue ngomongnya nggak gue adopt juga sih, tapi gue semi rescue juga. Nah, gue kepikiran, gue nggak bisa tidur soalnya tingkah anjingnya tuh gimana ya, lucu banget gitu loh. Dari personalitinya tuh lucu banget lah, tingkahnya tuh terlalu baik tingkah anjingnya. Terus gue kepikiran aja, jadinya kan aduh kesian juga ya, udah nggak di grooming lagi, jadi kan kayaknya berantakan. Kalau susu kan harus di grooming, soalnya kalau nih kata nggak di grooming kan dia bulunya kan kusut-kusut. Nah jadi kalau kalian mau tahu kayak gimana, kita lihat ya. Bentar lagi nih, gue lagi OTW mau ke rumah dia. Oke, yuk. Gila ini sih kerasnya setengah mati loh. Kalau masih boy pasti bisa. Nggak bisa lo, sadar diri udah tua. Mana jadi jauh kasar? Keras banget gila. Nah, kita beli ini nih guys, biar nggak bau jigong. Anjing yang baru, biar anjing yang baru nggak bau jigongnya. Nah, bentar lagi kita udah mau sampai guys ke tempatnya guys. Pak. Yuk. Wih, ada semua nih lengkap. Wede. Si Boboy ketiduran. Oke guys, kita udah sampai guys ya. Nggak boleh berisik dong. Tuh. Ya. Oke. Bentar ya. Lihat ya guys, lihat gak? Iya, dia udah super energetik banget guys, gila banget. Halo. Gila, dia di depan, dia di belakang udah
bener-bener menggila banget guys, gila banget banget tuh. Cuma kedengeran bunyi nafasnya doang. Oke guys, jadi udah sampai nih. Coba kita lihat ya. Wah, oke, iya sampai astaga. Langsung loncat aja. Waduh, yang ini tenaga, aduh. Masih nafsu dia guys. Aduh. Ini tenaganya emang agak kencang, kecil-kecil tapi tenaganya kencang ya guys ya. Gila. Iya, boleh. Sana. Tempat tuh di sini. Ntar kita mandi dulu ya, baru kamu boleh masuk rumah. Nah ini guys, iya pinter. Mau nggak? Mau sini? Kalau mau sini. Ya. Diam dulu, duduk. Nih mau nggak? Duduk. Pinter. Taruh sini ya. Bentar dulu, nggak boleh. Nggak boleh. Diam dulu, duduk. Diam. Taruh sini, tapi kamu nggak boleh makan dulu. Ya diam. Ya, makan sana. Nggak mau. Kok dicuekin? Nih, makan nih. Kok dicuekin? Pak, nih Pak. Nih, makan nih. Nih, makan dulu nih. Waduh, diam. Mau nggak? Ya udahlah nih, makan dah. Makan nih, makan. Apa iyalah. Makan. Oh, makan guys, gue masih jelek kali dia. Oke guys, kita lihat ke bawah nih. Nancy mau ikut gak? Ayo turun sini. Ayo Nancy turun. Wih, udah dateng. Halo bang. Wih, udah bukan Bang Edonya nggak ada ya? Nggak apa? Airnya sih di situ. Keluar juga sih, bisa ditarik juga sih kabelnya. Tapi kayak selangnya kayak rusak gitu. Coba kalau aneh kata. Sini agak panas ya, enakan di sini. Ini udah agak gondrong nih bang, dibuat rapi bang bulunya bang ya. Terutama yang di mukanya. Gitu, jadi sekalian sama cukur lah ibarat kata ya. Cukurnya? Dipendekin aja gitu. Iya dipendek. Ini kan dia otomatis kan mesti dipendekin nih. Terus yang bagian muka kan juga udah nggak beraturan. Ya pokoknya dibuat rapi aja lah pokoknya lah. Dibuat rapi gitu. Apa biasa model situ bang? Yang abang bisa aja ya. Bisa abang satu. Jadi kita mandiin dulu nih dia nih. Oh, gua mau anjing corgi nih. Hah? Corgi. Emang kenapa ada yang jual? Apa ada yang mau adopsi? Berapa duit kalau anjing corgi kayak gitu? Tapi ini orangnya ini. Lepas ya? Saya biasa kalau anjing kagak mau beli bang, maunya adopsi aja sebenarnya. Tapi kalau corgi sih lucu ya. Biasa kan mahal tuh, bisa 5 juta juga dia kan. Tapi ini orangnya apa? Galau. Lagi udah tua juga, anaknya belum habis. Pergi kuliah. Oh nggak lagi, jadi nggak kerawat banget ya. Jadi mamanya juga udah tua jadi. 2 ekor. Karena ikan sama. Oh jadi bukan corgi muda nih, bukan anakan corgi ya. Bukan anakan corgi ya. Anakan corgi. Tapi corgi umur berapa? Udah gede. Ini aja gue mau jual sebenarnya. Ini kan gue baru adopsi. Jadi guys, ini kan kita baru adopsi. Tapi mau kita rapiin dulu, ibarat kata mau kita adopsi. Jadi kalau misalnya memang ada orang yang mau pelihara, boleh bang.
Bang, tahu nggak? Ini kan anjing cowok, lagi nafsu banget dia nih. Ini baru hari pertama saya adopsi, cuman anjing gua udah diserang, udah mau diewe sama dia. Kaki gua diewe, kaki bini gua diewe, pokoknya semua diserang dah. Gimana Bang? Hah, ada tipsnya nggak nih biar gimana nih? Apa kita biarin dia sama boneka aja apa gimana? Apa gimana nih? Hah? Lu kan katanya sama si Edo kan katanya ada jagain anjing sono kan ya? Masih si Edo jagain anjing. Iya lagi main kawin mulu. Semua juga dikawinin sama nih anjing juga nih. Udah mana kuat bener lagi tenaganya kecil-kecil begini. Kecil-kecil lagi. Hah? Iya. Mau kuat dia apa juga dikawinin sama dia. Ntar gue kasih boneka aja lah. Siapa tau dia mau kawinin boneka lah. Iya biar aja dikawinin boneka dia. Ada kutu nggak tadi? Nggak kelihatan nih. Pai. Ya elah, pai mulu. Iya lagi pai dia nih, makanya bagus nih. Dia kan ketawa mulu, makanya budak ketawa kata si Ervin, muka elat deh, cengir mulu. Coba melihat tuh, muka cengir mulu tuh. Yuk yang mau adopsi yuk, boy. Ya elah, boy. Ya elah, living the time of his life nih kayaknya nih. Asik. Wah santuy. Lagi santuy boy. Awas tuh kencing lu ya. Lagi mau ke salon nih kita nih. Biar lebih cakep nih. Wah, nyam. Sengir mulu. Ya udah numbuh lah. Wah mau masuk mobil gawat deh. Waduh. Lonceng sapi. Sit. Manjanya. Boy. Lucu ntar apa lagi itu? Apalagi yang numbu rambutnya. Boy, ikut ya boy. Hah? Ikut ya boy. Yuk. Bye bye. Dah boy. Dadah. Jangan bandel-bandel lu ya. Aduh. Oh ya langsung kolokan lu tahu nih kayak bisa bahasa manusia nih bener nih. Sayang. Tahu dia. Dadah. Kayak anak kayak gendong. Ya gendongnya juga ya suka-suka lu aja cara gendongnya. Dah. Yo dadah. Ros nih si boy Ros udah nggak ada Ros. Kasian banget Boy. Ya mbak gue yang ini. Dah boy. Bye bye. Dadah. Langsung akrab aja si boy. Ya, dadah. Tuh
Bener nggak bisa buka nggak? Iya. Yuk, dah. Dah deh, hati-hati deh. Yuk, bye. Jadi gimana, Ros? Udah nggak ada si Boy? Hah? Ya Allah Bapak. Sedih dong. Iya udah lama tinggal di sini. Emang sering lo ajak main lu ya? Ya udah Ros, nggak usah sedih Ros. Ini kan masih ada si Nancy. Neng dia aja tinggal di sini ya Neng ya. Ya emang si Nancy tinggal di sini. Enggak maksudnya di bawah. Iya. Ya guys, si Nancy, si Ros guys yang sedih guys, udah nggak ada si Boy yang jagain si Boy guys setiap hari. Sedih dia, netesin air mata dia guys.